kwakhe kwenza izulu nomhlaba nezinto zonke mthumseni odumsekayo Mesabeni Jehova zulona ngezizukulwane ngcine imithetho yakhe andlebela Jehova ngenceke yakhe uMoses ukuze dumisa kwenu kwamukele uThixo omkhulu ngoba uma nikamdumisile imithetho yakhe akayo yamukela imithandazo yenu nakasoze umsithizo izibusimanya le mithetho yakhe niyigcine ngiyanqinga sizulela igama likaJehova inkosi igcinani imithetho kaJehova uJehova umarishi wami ngiweswera nasenziwa sakhe yangelusa ebusuku nasemini yavumela indebe zami ukuphatha igama lakhe yabuyisa umphefumulo wami elahlekeni kwawo angiholele endleleni zokulunga ngenxa yomsawa noma ngihamba esikhathini sethu zokufa ngiwesaba ukungwesihlangu sikaJehova siyangivuyela ngenxa yomsawa ngiyena wendlela esithebe somsawa wakhe ebusweni bami wangijamisa phambi kwezitha zami wadowekhenela ngamafutha indebe yami yakhiqiza impela kuhle nomseke umlandela imidla yokuphila kwami ngiyahlala ngikaJehova kuze usepheleni kwezinsuku zami umlawuli namhlanje usezincede ngoNkulunkulu wakho sokuthi ngiyahlala ngikaJehova usepheleni kwezinsuku zami ngaphuthi umkhonza kaJehova uThixo wakho ngeminakuvusele ngayo ungenela suku evumile umkhonza ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ngukaJehova umkhonza ukumthanda noma uhamba endleleni umkhonza ngokubaba yibe uhambe kwakho ukuhamba kwakho noma uhlezi endlini yakho emini mkhonza bandla elithethekile nesempela lami ezizwe nomhlaba umezi wakho umusakhe nosibaba kwethu amen usana kaJehova wethi imithethweni yakhe wathi uyisele kweswele sonjana wakhe kakade akekho omunye owasala akekho Jehova kuphela wathi uyisele kuyodini ngethi imithethweni yakhe ngalamazwi esabatha yisabatha namhlanje nonke nini wesabatha Jehova imithetho yesabatha ngoba uyintokozo uNkulunkulu ugcine esabatha mina ngiyancinga amanazareti ngegama lenkosi Jehova ningaze lukhulu ijesu zendodana asiza ngakhona emunweni wami ngegama lenkosi Jehova ugcine esabatha kaJehova inkosi kaJehova oyingcwele ningami njengoba wenudinga nosiza ngakhona oba wethu banza iqiniso zoJehova uzobathisa kanje namhla sesithele zona uzobagcinela esabatha kaJehova lalela izwi kaJehova ulela izwi kaJehova ufilalele ulenze ngalale nje ungezi mina nike esabatha kaJehova isihlabelele
uyofundisa indodana yakho uhlonipha uyise nohlonipha unina wayo ukuze isono songahloniphi abazali bakho singabiza phezu kwakho. uNkulunkulu awunina nkosikazi oyinto yakho inhliziyo yofundisa indodana yakho uhlonipha uyise. ngoba lithini indodana engahloniphi uyise ayibulawe. Uma wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho isono sokuyisa uyise siyobuyisa esandleni sakho. Uma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho uhlonipha inzalo nonina wayo igazi lesono sokuyisa kwabazali bakho liyobuyisa esandleni sakho. uNkulunkulu awunina indodana yami izizukulele ezizayidla ukuthi ngamkhulisa wena nakwentweni yakho. lokho kusho ukuthi ngakho isentombi seyiganile yomunye umuntu nokuyibheka isono esimi leso. lalela kahle indodana yami uhlonipha uyise nonyoko nesenzuzo zokuphila wakho emhlabeni. yilokhu kungasekho ixhego emzini wakho nenkani bancane kuba gcina umthetho ukuthi hlonipha uyise nonyoko. bangaze bathi azala ngalutho uma uyise nonyoko kuyisaliso lokho. hlonipha uNkulunkulu enzima zokuphila kwakho ngenisa kumthanda umkakho ungabuyisi inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakhe. ungamfisela kubi umakhelwane wakho emzini wakhe. ungacabanga ukuthi umphefumulo womunye umuntu kuyisona khona lokho uphatha umuthi ngesandla sakho ikhole kufana kufa. fundisa indodakazi yakho ingazoni. wena ndoda zalalelela isifundisi sikayise nokuhlonipha uyise nonyoko. mawulalela isifundisi zabazali bakho yondela izuzo zokuphila kwakho phansi kwelanga. uyakubusiswa eganeni lakho nezalo umzimba wakho iyakubusiswa. inselelo yathi nje zasenza khona ningazi ukuthi nisebenze nezinto ningazenzi lukhulu. nibona la kweziwa jabona ningabathwala umthwalo ngesabathe kaJehova. noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu. niletheni yena ngenjabulo uJehova emzini esiphakameni. akabe kuyamukela imana ningalaleli igcina usuku lwesabatha. uduma lweke wenza izulu nomhlaba. Amen. Makube njalo. ayikho ubulisa izwi kasenza khona nedinga isithekeli ukuthi isithekeli kwayo. Amen. makenze njalo wenza izulu nomhlaba phakathi. Amen. uNkulunkulu Nkosi yethu kwamukela ithandaza kwethu ungakusho ukuthi kuyisho wakho makube njalo. Amen. Tabele bazula ethanela
esontweni indaba kaNkulunkulu. Umuntu uma ethunyiwe uyaye akhulume lokho akuthunyiweyo. Akaze akhuluma angathunywanga khona. Nami-ke njengoba le Nkosi ithe mangize lapha esontweni ngizokhuluma ngizawukhuluma engikuthunyiwe. Lokho iNkosi ethandayo uba ngikukhulume ngizawukhuluma khona. Okokuqala nje ngingakakhulumi lokho uNkulunkulu angase angabele khona ukuba ngikhulume. Kukhona engithanda ukuba ebe ngidlule kuko. Okuyisicelo esacelwa yiNkosi inyanga edlule sisemzini waseYidini. Kukhona iNkosi eyakucela ukugcina kwayo isemzini waseYidini. Kwakuyilo leli langa leSabatha. Yasukuma iNkosi yamaNazaretha phambi komkhandlu oyingcwele wamaNazaretha. Yathi maNazaretha namhla kukhona engithanda ukucela kini. Ithi iNkosi angize ngacela lutho, kodwa namuhla ngiyacela phakathi kwenu. Ithi iNkosi engikucelayo phakathi kwenu maNazaretha, ngicela uba nithandane. Njengabantwana bami, kuphele ukuzondana, kuphele ukuhlebana, kodwa nithandane ukuze uNkulunkulu ahlale phakathi kwenu. Ngoba nithandana. Lawa mazwi iNkosi yawakhuluma emzini waseYidini. La mazwi lokhona la enhlizweni yami, lo ngiwacabanga. Ngoba yathi nxa ikhuluma iNkosi ngalowo mini ngale ndaba, ngakhumbula amazwi ashunyalwa yiNkosi ubabamkhulu ngelinye ilanga. Ubabamkhulu wayekhokhela lona leli bandla lamaNazaretha ngalowo mini. Wayekhuluma ngenhliziyo emhlophe, wayekhuluma ngenhliziyo enesihawu, inhliziyo ehawukelayo. Inhliziyo yabantu abezwanayo, inhliziyo yabantu abathandanayo.
nayo. Yayikhokhela-ke inkosi ubabamkhulu ngenye imini. Ngangisemfushane noko. Amazwi kodwa yawakhuluma ngaleyo mini lohleli lapha enhliziyweni yami. Njalo ayelokhu engikhokhela kodwa isikhathi side wawakhuluma la mazwi. Ithi le nkosi yasePharameni enkulu kakhulu. Ngaleyo mini ithi kwakukhona izinsizwa ezimbili zazivela khona lapha emhlabeni. Lezi zinsizwa zazihamba ziya ekhaya.
siqinisekile ukuba sizokhuluma kuningi okuphambene nokusibizeleka. Sizele into eyodwa la ukuba amagama ethu alotshwe encwadini yokuphila. Asizele izinto eziningi. Angazi ke wena ukuthi uzeleni la uma kumbe nezindaba eziningi, kumbe unabantu abathandayo, kumbe unabantu
ngiyayibanga incwadi kodwa ngilizwi elivela ezulwini engijula emhlabeni uba nivezimema izindlamafazi ube zelidla ibhalo mbuso wezulu bathi cha singeke sithi sifundisiwe sinama-degree